Tuáñr furan zibá reference number asé, ibáre Refugee Malaysia website noya kúille de ibáttun update diyó. Update di baade tuáñr appointment tuñí keéngorí check goríba, aijjar video ibá sailé tuñí cúndor gorí buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorálla aijjar video ibá eggúa useful video. Onorár muúntu aññí fúdun ehón gono gono video ókkol anídde asé, onorá fottí eggúa saibá, skip no goríba, kiyólla eçé fúdun endilla unique information ókkol asé, ziín onorá aijjó honómikká no faibá, ar inor mutallek clear detail or sáte aññí video ókkol aní. Mogor inor mutallek onorá clear detail ókkol faibá, eçé onoráre golot information diyum de, híanolla bilkúl onorá sinta no goijjó. Kiyólla hoilé añár mutallek fúdun endilla bout maincé video ókkol ar de asé voice note ókkol share gorí gorí añáre galali gorédde asé. Bekkún ek dhoilla hoór, tui kiyólla ek dhoilla hoór, héen gorédde asé. Aññí goto hailla video tuli diba to diyé, aró bout maincé goijjé de asé. Toi étolla onoráre hoóidde aññí ziín information onorálla share goijjóm de asé, inot mazé onoráttu zora bora goródde dora no foribó. Mone hoilé aññí híyan no buzí héen gorí añár mutallek video no banaiyum de, ziyán buzí baade fottíkkán hálotore de asé endilla detail or sáte video ókkol aní, onorá skip no goríba, saibá. Onorá aijja binná uggúa aññí zibá video tuille de asé, ibá soór héen hoilé aijjar hálotor mazé tuñí aró asan gorí buzí faribá. Keéngorí reference number update de full process video ibá mazé deháiyi, onorá hámaka saibá ar tuñí share gorí rakíba, save gorí, download gorí, mutamut tuñí ham goríbar somot tuáñttú useful óde endilla gorí ore goijjí, full screen di bodda gorí ore gura no. Te étolla onorá híba save gorí rakíba, híbattún sai sai ore tuñí detail ókkol submit gorí faribá ammot. Ela saiyum de añárar account zibá asé ibá complete nal óiye, UN e zendilla zendilla hoiye endilla gorí de asé añárar reference number ókkol update di. Ehón saiyum de añára keéngorí appointment check gorí. Foila sátot onoráre aññí ekkuare mobile or mazé loi zaiyóre de asé screen or mazé dahái, tuñí keéngorí login goríba, yíanor moto. Onorá zibá email asé, password asé, iín golai di baade email híbar mazé ammotto verification code uggúa de façaibó, endilla no deki tuáñttún password ó monot asé, email ó monot asé, sibi ore zetún tetún gorí no faribá. Tuáñttún ódode email híbar mazé aró uggúa verification code diya foribó. Te hín bekkúlun di baade nal óile tuñí de asé login sibi diba, login sibi di baade endilla gorí kúlibi onorár muúntu. Yar mazé onorá dekíba de foila sátot my application option yíanot, dui lombor mazé dekíba de my profile, toi baade ammotto nisottún dekíba de my family and group hoiyóre ekkán dekíba, ar ammotto yar mazé appointments hoiyóre ekkán option asé. Yar mazé nisottún documents. Iín ki ki onorá goto hailla zibá video tuille de asé, híbar mazé ziín aññí update ókkol di de asé, iín ódode eçé same, onorá bout maincé tháriba de iín ete fake banaiyóre de asé, manúic ókkolore bekuf banar, endilla no, ibá genuinely aññí uggúa manúicolla banaiyí de, zibár account successfully submit óiye, email asé onorá, eçé ódode reference number de faça. Yar mazé my application zibá asé, ibár mazé golile onoráre aññí dahái. Ekka gorí time lo. Dekón, yar mazé application receipt ziyán asé, aññí ziín detail ókkol di de asé, receive gorí faiyé. Yar mazé nisottún onorá dekíba application or uggúa ID number ar manúic híbar nam. Te endilla gorí ore aró bout information ókkol asé. Eçé mane tuáñttún inor mutallek honó ekkán sual asé, gorí asé, inor lamattún option ókkol diyé. Te entu zaiyóre tuñí bodoli faribá. Ya back zai. Yar mazé my profile zibá asé, ibá mazé golile loading goríba ekka gorí. Yar mazé manúic híbar photo, mane UNHCR or ID uggúa eçé yar mazé automatic ID boner, CT hoiyóre cúru hoiyóre, mane ammotto group ID uggúa bone, duwa ódode zendilla añárattún UN card or uore nice nombor asé, endilla nombor ódde agelota eçé aiccá asé. Yar baade eçé ziín lamamma detail ókkol diyé de asé, iínoré dahá. Te aññí onoráre hín detail dahái no farir hísabe no daháir, ya back zaiyum. Back zaiyóre ammotto yar mazé my family group ziyán asé, yíanor mazé goillum. Yíanor mazé eçé zibá reference number update dódde time or mazé tuáñttún zodi endilla bou fuain family ókkol asé héen hoilé ekku fúañti tuñí eçé join ói zai faribá. Endilla video uggúa aññí endilla manúicoré ar uggúa gorí dóile onorálla aññí record gorí ore video ibá post goijjum. Añáre subscribe gorí táikko, tuñí video ibá fafán. Eçé aññí family mazé manúic add no gorí hísabe asé, honikka nai. Ya back zaiyum. Ammotto appointments ziyán asé yían check goijjum. Yían mazé tuáñr appointment aibó diya, e zaga yíanot. Eçé dikkóne appointment or giyan aide tolla, eçé kessú leká nai. Eçé lamattún lekí diye dekór onorá, "We will send you an update." Mani Ítarar torfóttun appointment or tarík diyan hoilé asé, ehón appointment ziyán asé option híyanor mazé golile onora dekíba. Eçé aró ki asé sai. Ar eçé nise kessú nai, yá back zai. Yá amotto nisottún uggúa aiyóre documents héng hoiyóre ekkán option asé, yíanor mazé ki goli sai. Inot de manúic híbar, zibálla goijjé íbar nam loiyóre asé, ki ki update dil, document ókkol, inor mutallek dahá de íbar bútore. Te endilla goríyore asé onora account ókkol check goríba. Yala saiyúm de arekka de hálot óre beci añárar bútore maincé nize kucíc gorí no sa, ar zonore asé, thiañ diyóre gorá de de hálot ekkán ziyán asé yá, yíanor mutallek añí onora cúndor gorí buzái di. Tuñí zare tuáñr giya ín banai dódde asé, íbaye tuáñre lastottún zaiyóre blackmail gorí fare. Blackmail hoilé, mesalot tuáñr appointment ehón zendilla añí app giya kúliyóre daháiya, éçe bútore zin hálot ókkol asé, ín manúic ubáye zani faribó, zibáye tuáñr email banaiyé de manúic asé, íbaye. Hétunor mazé tuáñre hoibó de tuáñttún thiañ magi fare, hondilla gorí en goilé, tor appointment aiccé, tui yar thiañ hodún dibi hoó, endilla hoi asé, onorattún rasta ibár mazé estemal goríbo de asé. Hétolla onora úñciyar, tuñí no sinó de, no zano de, tuáñr egana no de, héndilla maincóre tuñí account banai no diba, tuáñr application gorá no diba, ín agor héndilla hálot no. Account banai ói baade uddá tuñí email ID ar asé, password diyóre tuñí góli no fariba. Tuáñttún ammotto de email híba verify gorá foribó, tuñí manúic híba né sóiyi gorí check gorá foribó. Hétolla endilla hálot yíanor mazé onora maincóre thiañ dite, mani application híba goráibar agottún yían báfiba, manúic híba ki tuáñre dúka dibo lastottún zaiyóre. Ín muntun óibo de aijjó no, añí hoóidde hotá ín onora hoddin baade bekkúne fúniba, fólanaye ikká gorér, uikká gorér, onorare agottún lota úñciyari message didde. Eçé tuñí no sinó de, ar de asé tuñí biccác no goró de, héndilla tuáñr egana no de maincóre de asé tuñí tuáñr application ibá submit gorá no diba, tuáñr gún tuñí goríbolla kucíc goríba ek nombor. Ar tuáñr dháke zin manúic asé, zetará lekáfora loi cúndor gorí uggúa gom mikká manúic asé, ítararé diba. Eçé tuáñre lastottún dawa gorí no fare fán, eçé muntún dawa goríbo de hondilla hoilé, mani appointment aiccé hoilé, thiañ hodún dibi hoó, toré de asé, mani añí appointment loi dim, héng gorí de asé 2-3 házar thiañ loi baade, ú tuáñlla appointment diyé de, híyan gánot de tuáñre wapes dibo. Hétolla onora yíanor mazé úñciyar, tuñí account banai dibar agottún. Acá gorí onora buijjó, onora añár video ín fosón lagér hoilé onora añáre subscribe goitté no furaiba, ar de asé añár video ibá onorar egana guccí zeçé zeçé asé héçe héçe share gorí diba. Assalamu alaikum.